Hag amañ Itron Varia an Der neuze gant an Aotrou Jezuz a c'hoar dezhañ petra 'vezo e hent, setu a zo en e sav. War-lerc'h e vamm, livet gant an arc'hant ivez. Hag homañ e-kreiz livet gant an arc'hant ivez ar C'hrist Pantokrator aze ego sum via veritas et vita a-hed ur lenn en neac'h war ar groaz e latin. Setu me eo hent ar wirionez hag ar vuhez. Hag e tu dezhañ eo Sant Pêr a-wechoù ha Sant Paol ivez. Sant Paol? Gant ar c'hleze? Sant Paol. Sant Paol oa ket e-touesk an daouzek abostol. Nann, n'em eus ket lavaret oa an 12 abostol kennebeut. N'em eus ket lavaret oa an 12 abostol, met Sant Paol a vez diskouezet gant ar c'hleze atav. Setu hag ar gwir livet a zo bet treset gant an arc'hant ivez. Ha me Pastervez a zo diskouezet amañ gant an alc'hwez, n'eo ket Sant-Pêr met Pastervez, eskob. Pastervez a zo diskouezet aze ivez hag a zo diskouezet ivez war ar banniel, evel-just war ar banniel Perak gant an alc'hwez? Hein? Perak gant an alc'hwez? N'ouzon ket. Eskob e oa. N'eus ket soñj perak en deus an alc'hwez. Diskouezet e vez gant an alc'hwez e meur a lec'h. Amañ. Amañ e weler un trist Ya. Hag an daolenn an daolenn all aze, ar galloud sakr a zo bet graet da Felix Barré eo un tammig koshoc'h evit an arc'hant. Felix Barré a oa ivez ganet e Brest. Koshoc'h evit an arc'hant hag en deus livet e meur a lec'h ivez. Hag e chapel e chapel evit ar daolenn div daolenn e-kichen, un daolenn marv Joseph, marv Sant Joseph, hag e-kichen neuze un daolenn all e-giz ar Varia Oder, graet neuze gant Félix Barré. Sur an arc'hant e Félix Barré zo labourat asambles, met bremañ eo e kavan e meur a lec'h taolennoù graet gant an daou arvest.